Etia tu brother na, Zaren, Zaren Vlog. Jani thakibo tai ke tu, bishi dangor YouTuber ase na tai khan na. Tu tai moi la ghor te ahi kena ase. Tu hoi tai niche te tu bike la na saman, kiba kibi banabo koi kena jaise. Gari tu sai nishina. Tai jun tu sathi ekta bi ahi kena ase. Tu tai la cousin bro koise naki. Tu ahi kena ase. Tai bi army ase na, hoile bi tu chuti pai thaka pra tai jun Nagaland, full Nagaland tour berai ase. Tu hoi. Etia tai jun bike na, tai jun la bike kiba hatam te olop kiba hoise, biya hoise na, tu banabole sai ase de. Etia Loyola school phale na berai jai ase, tai jun jaga olop sabo koise na. Tu jai kena dikhai dibo. Enika ase gate tu na. Tai jun sabi. Real te bi eman cool ase, sabi. Sabi na. Cool and handsome ase. Tai bi army ase de. Tu tai chuti pai kena ahi ase. Aro bro tu eman dangor YouTuber ase, sabi. Moi tai la eman video sai thake aro real look pa bishi khushi paise moi. Aro please subscribe kuri dibi tai la channel la. Bishi hardworking ase tai bi aro bishi interesting, interesting aro content ni nohoi kena tai la video quality top notch ase. Apni khan hosa bi chimti tak thakibo. Thank you. Chimti tak dikhibo de apni khan na. Sai thakibi. Support kuribi. Thank you, thank you. Aro sai, Catholic Church tu etu ase de. Moi yate ki photo boi thakile bi etu khan tu nai dikhai. Kile koile moi vlog bishi etu bhal lak na kore na. To hoile bi aji tu brother aise tu olop tai logot enika video banabo koi na. Loyola School na, etu rasta etu phale jai ase. Ni dikhai dibo moi school bi jai kena. Aro etu moi khan la colony na, etu phale zoom kuri kena dikhai dibo. Enika ase. Utu thaka tu etu fire brigade na, etu fire brigade la ghor ase. Tai jun yate nijor manu na, father tu nijor manu thakise tu tai ke luk pai ase tai khan. Father duita ase. Aro sathi tai jun. Aro sabi, etu Loyola School na, punchi jaise de. Ajikali tu class bhal para start hua nai. To start tu hoise hoile bi na, eman bacha khan tu start hua nai. To aji tu chuti ase. Enika ase. To opor te repair kuri ase. Sabi, jaga tu enika ase. Aro koi nishina ke dikhai ase hoile etu na, moi khan la colony opor te etu ase. Sathi la ghor te ahi kena ase. To, views tu enika ase. Tai la ghor te para na enika dikhe de. Fishery ase niche te tai khan la. Oi. Aro etu tu pabo na nai na? Pabo na? So, aji tu last day ase, moi kukur na khilabo de. Chalo, chalo. Ji brother tu jabole ase tu tai la experience kinka ase ekbar huti sabo. Brother, etu yate ki free ahi kena apni la experience tu kinka thakise? Ami khan yate ahi kena ami khan la experience tu ki ase koile, hosa bi bishi bhal ase. Ami khan Saturday sam phale ahi kena punchise tu ami khan Sunday, Monday, aro aji Tuesday, aji move kuribole ase de. To ami khan la experience to bishi bhal ase. Manu khan koi thake na, ena, ena ase, Kiphire te jaile manu khan bhal he ase, ena koi thake. To ami khan bi aji to ahi kena moi khan la suku para dikhise, ami khan etu la kiba to ami khan jani loise, tai khan la niyom, tai khan la manu khan para tai khan bhal ase na koa to ami khan bi aji janise. Etu karne moi ki misa kobo, ami yate ene chari kena jabole toh mon nai de, ki misa kobo. Manu khan eman friendly ase, eman bhal ase. ekta ene kokai bhai nishina he ase, hoile bi upai nai, ami khan jaga toh alag alag thaki ase. To ami khan bi ene etu Tuensang aru Zunheboto etu khan jabole ase. Yate para sida Wokha te jai ase koile ene hapta hoile bi thakibo, hoile bi upai nai na. Ami khan aru long journey jabole ase. Etu karne ene 2, 3 nights ami khan yate khumai kena wapas ene ghurai ghurai kena Wokha te jabole ase. To aji la last date ase. Aji moi Kiphire la experience to ene feedback dia ase. Sob bhal ase, manu khan sob bhal ase, apni khan la niyom siyom sob bhal ase. Manu ke keneka welcome kuri ase, etu khan manu apni khan ke sikibole, sikabole kam hi nai. Apni khan sob jane. Hoile bi moi yate ekta ene public khan ke kobole mon ja to apni khan la rasta to, oi, alag jaga te bi biya to ase, hoile bi specially ami khan la main town te to olop upgrade kurile bhal hobo na ki, eneka moi bhabna to moi etu suggestion to complain kura nohoi de, hoile bi ekta sob manu bhal karne na ekta moi suggestion dia ase ki kunuba Kiphire te saise koile moi etu koa to biya napabi, hoile bi ya etu to ami khan sob bhal karne koi ase. Rasta ene highway te to ene bhal kuri dile na. Black top nohole bi white topping hoile bi mari dile bhal hobo. Kile? Hoi, dust te bishi ase. Pahar te bi bishi ase, hoile bi main, especially main town na, manu etu hi sabo to na. Main town te ami khan shopping ki ki kinibole jabo. To eneka ase. Dust te ami khan bi sob jane, naha khan to najane, hoile bi aha manu khan to jane na. To yate thaka manu khan hi jane. Dust te etu khan over hoi ase, aru etu khan to pani gira la season te to aru etu khan to ene nodi nishina hoi jai, bera bole bi napari jai na. Etu karne manu khan bhal thaka nishina, jaga khan bi olop kiba sundor banai dile bhal hobo. Etu hi moi bhabi kena suggestion ekta dia ase. Thank you. Olop over koi na thakile maaf kuri dibi kene. Etu to bhal koi dise apni, brother pra. Thank you so much. Aro Isor pra ami khan ke bhal health bhal di kena thakibole dise koile aro next time bi ami khan etu la jaga visit kuri na ahibo koina etu bi janai dia ase. Aro yate Kiphire manu khan kiman jon pra ami khan ke morom kuri kena moi la channel bi subscribe kuri di kena moi ke support kuri ase. Apni khan sob ke bishi thank you so much di ase. Aro ami khan la brother ke bi special thanks di ase. Tai la maiki, tai la khandan, tai la family sob ke ami khan eku dibole to nai, eku ami khan pocket khali ahise. Hoile bi ami khan in return ami khan Isor logote pratna kuri kena tai khan Isor pra dangor blessing dibo koina etu tai khan la family logote bi janai dia ase. So brother, thank you so much once again. Ami khan yate para olai kena chaile bi ami khan la mon te para to apni khan la family etu la jaga yate la manu khan olai kena naphilabo, ami khan napahoribo, apni khan ke hodai yat ahibo koina etu janai dia ase. Aru lastly, apni bi kitiaba ene Wokha side phale visit kuri ase koile, eku bhoi nakhabi, eku sorom nakhabi, sida moi ke phone kuribi. Kiman din, kiman mohina thakibole mon chaile bi, moi apni khan ke welcome kuribo na, welcome kuribo koina etu janai dia ase de, bro. Thank you so much, bro. Apni la message iman bhal dia karne. Thank you, thank you. To iman tak hi hobo. To brother pra iman bhal pra koi dise. Chalo, chalo. De. Hey, thank you. Bye bye. Etia brother tai jun tu jabole sob ready kuri ase. Hoi, tai jun ke bishi miss hobo. Le journey pra enka sob pai nai na. To yate bi ready kuri ase. Brother, bishi miss hobo de apni jun ke. To bishi bhal time spend kurina ja ase na. Jabole mon nai hoileo upai nai, jabo lagibo. Ahi kena visit kuribi. Bhal se thaki na na. Hey, bhal visit kuribo na. Sure, sure. Ahibi de. To ene contact tu kuri thakibo. Pakka, pakka contact tu ase na. Ase, ase. Thank you so much. Kiman thank you koile bi pura nohol ase de. Bishi. Thank you, bro. Thaki na khushi para thaki na ja ase. Hey, hey, thanks ne. Apni khan bhal thakibi. Thik ase. Bhal bhal next time log kuribo na. Hey, hey. To, cho. Thank you so much, bro. Thank you so much. Bishi miss kuribo. Eh, thik ase. Drop kuribole ahise moi khan. To. Kura ne. Tai khan etia tu khan sob ready kuri ase. Jabole na. Bandia khan shuru kurise. Bro, bhai, je drop kuribole. Kanda nohoi, pusna para de. Aya, hosa bi na. Mon dukh la kotha ase. Upai nai. De, jaile bi apni khan ke phone kuri na jabo de. Abi. Bro. Hello. We will miss you all. Hey, hey. Ase.